Anda bizim mezarnıñ üstünde bir emen teregi bar edi. Abile qalın buzağı bar edi abile. Onıñ üstüne rels qoydılar eki metr. Saat dörtte barıp, anda çoq adam qorqa edi barmaya. O, interesno, eki metr, eki yarım metr o duhlarnı şişeler. Kün, kün sıcaq, yel yoq. Abile sallana. E, qorqadılar barmaya. Yani, a babam bara edi. Babam ezan da çağıra. Ondan soñ Aypetrde hasarları bar edi bir vaqıtta. Kolhoz olmadan evel. Bu men bilsem revolyutsiyadan evel. Evet. Anda buz hasarlarına buz zagotovka yapardı. Evet. Bansalara, stantsiyalara tarqatardı, qalğanı soñ restoranlarda satardı. Onıñ içün lağabı Buzlu yılan balaları. Men qaçıp bardım. Evge. Duvar kinoga tura, albom tura. Üstünde sündir hıyarlıq otura. İçinde altın sırğalar bar. Altın yüzükler bar. Babam Nikolay devrinde qalğan satın alıp keldim. Aldım. Ana saqlap tura. Emel çaynikten bir bir çaynik baqla aldım. Soñ ana suşonlı kartof bar edi yayılğan. Benzin qoqusı bar edi. Bular yetiştirip, bular toplap aldı. Yolda keteyatqanda bir Qazahstan çölde saat beşte toqtadı şalon. Bir qartana bizim vagondan tüşti, suv tökmege. Vagon tübüne ketip, qıbırdadı vagon, ortadan avdet ketip başladı. Vagon deseñ, qaranca nasıl yüre da, avdet bit yüre edi vagonlar. Vay, straşno. Kölmeklerimizni çıqarıp, avdet qaqıp patır-patır tüşe edik. Men ne yapardım? Toqtadı, amma çapıp, o parovoz su ala da, nesi bar, teli bar. Çart urubamnı berip yuvunardım, çapıp çıqardım vagonğa. Anam ölgen vaqıtta men bessaznan anamnıñ töşeginde yatardım, anamnen beraber. Anamnı kömdiler, kömdiler, üçüni, altısını, yedisini bergende men közümi açtım.